Nos fetha, croeso cynnes i chi i roedfa heno yn enw yr arglwydd Iesu Grist yn hyfryd bod Rhodri George yn arwen ni yn yr roedfa heno. Ni'n gweddio pob bendith arno ti Rhodri'r ti arwen ac arno ni wrth i ni wrando ac ymateb i air Duw gyda'n gilydd. Ysdim cyfarfodydd yn ystod yr wythnos gan bod hi'n wyliau, ond fe fydd na ysgol Sul na gychwyn di Sul nesa. Ac yn y bore fydd na gymyn a bydd Emyr yn arwen ni ac yna fydd na oedfa blygain gyda'r nos am 5 o'r gloch. Cofiwch am Emyr hefyd, dyle fi wedi dweud bore yma, oedd e'n Mangor bore yma ac yn Hal Sarne heno yn pregethu. Mae casgliad y mis yn mynd at cronfa anghenion yr eglwys. Dyma'r cyfle olau i rhoi yr wythnos hon. Dyna'r coed. Newn ni ddechrau'r cyfarfod yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod ata ti, yr un sanctaidd, yr un cyfiawn, yr un gogoneddus, yr un sydd ar ei orsedd yn sofran dros bob peth, yr alffa a'r omega. Ac yn ni'n diolch i ti hefyd bod ti yn dad i ni, fel glywon ni bod yr arglwydd Iesu Grist yn sefyll gyda ni, yn un sydd yn ein cynnal ni ac yn ein cadw ni. O arglwydd, ni'n gweddio heno yn ein i weld fwy honno ti, Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Ac a byddi di'n rhoi ffydd i ni i dderbyn dy air di, fel dy air di, i dderbyn yr hyn wyt ti'n dweud am dy hun, i dderbyn yr hyn wyt ti'n dweud amdano ni, ac wedyn i gerdded mewn ffydd yn ein bywydau pob dydd ni. Arglwydd, ni'n dibynnu yn llwyr arna ti. Ni'n gweddio i ti fod gyda Rhodri wrth i fe yn harwen ni ag agor y gair i ni. Ni'n gweddio bod dy ysbryd i ar waith yno fe ac yno ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddai'r cyfan mwyn clod a mawl i dy fab yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n dod ata ti felly yn gweddio i ti faddau i ni bob bai yn derbyn di ac ni'n dod yn ddisgwylgar gan weddio i ti ddiwallu yn hangen ni trwy dair di heno os gwyl di fod yn dda yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch, Rods. Wel, ni wedi cyrraedd diwedd blwyddyn arall. A mae'n dda bod ni fan hyn, yn dydi, mae'n dda bod ni yma. Yn gallu dod gyda'n gilydd i addoli'r arglwydd ar ddiwedd blwyddyn newydd a cyflwyno y blwyddyn sydd o'n blaen iddo fe. A felly, ni'n mynd i ganu i ddechrau mynd 743 yn llyfr yr ymyna. Yn dy law y maif amserau, ti sy'n trefnu fynyddiau gyd. Ti yw lluniwr y cyfnodau, oesoedd a blynyddoedd byd. Rho dy fendith ar y flwyddyn newydd hon. Mae'r bennill ola wedyn yn dweud, yn dy law y maif amserau, amser gwynfyd, amser croes, amser iechyd di gymylau a chysgodion diwedd oes. Gad i mwyach dreulio nyddiau yn dy law, yn troi at Dduw hen yma sydd yn sofran dros ein holl ddyddiau ni, dyddiau drwg, dyddiau da, felly gewch ni ddechrau trwy gan i mawl iddo fe.
Mae'n darlleniad ni hen yma yn dod o Efengil Ioan, penod 17, adran sy'n cael ei alw'n weddi archoffuriadol yr arglwydd Iesu Grist. Dyma lle ni'n gweld yn arglwydd Iesu Grist yn troi fel yr archoffeiriad yn yr Hen Testament, yn mynd at Dduw mwyn cynrychioli ei bobl e. Bydd yn ddarn cyfarwydd iawn i lawer ohonom ni, mae'r weddi yn un hynod o gyfoethog i'r Cristion. Ni'n cael golwg reit mewn i berthynas tragwyddol o gariad sydd erioed wedi bodoli rhwng Duw y Tad a Duw y Mab. Falle bod chi wedi cael y profiad yna o'r blaen o glistfeinio neu eavesdropio ar sgwrs, a chi'n gwybod bod rhywbeth pwysig yn mynd mlaen a rhywbeth o hynny sydd gyda ni fan hyn, ond llawer mwy dyma'r arglwydd Iesu Grist, y mab tragwyddol, yn troi at ei dad tragwyddol i siarad am ei gynllun tragwyddol i achub pechaduriad. Felly mor werthfawr bod gyda ni y geiriau yma heddiw i'w darllen. Felly, ni'n dechrau yn adnod 1 o benod 17, ond ni'n mynd i ffocysu hen yma ar y drydydd adnod. Wedi Iesu lefaru'r geiriau hyn, cododd ei lygaid i'r nef, a dywedodd, o dad, mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd roddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb rwy ti wedi rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, adnabod di, yr unig wir Dduw, ar hwnna anfonais ti, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron, cyn bod y byd. Rwy wedi amlygu dy enw i rai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent ac fe rhoddais di mi. Ymaent wedi cadw dy air di. Ymaent yn gwybod yn awr, mae oddi wrth y ti y mae popeth y roddais di mi. Oherwydd rwyf wedi rhoi iddynt y geiriau a roddais ti i mi, a hoethai wedi ei derbyn. A chanfod mewn gwirionedd, mae oddi wrth y ti y deithym, a chredu mae ti am hanfono ddi. Dros dynt rwyf fi'n gweddio. Nid dros y byd rwyf yn gweddio, ond dros y rhai a roddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'n eiddo ti yn eiddo fi, ac rwy fi wedi fy ngogoneddu yn ddynt Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maent yn y byd. Rwy fi yn dod at y ti, o dad sanctaidd cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oedd yn gyda hwy, yr oeddwn ni'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliais dros dynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr, rwyf yn dod at y ti, ac rwyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'n llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn yn ddynt ei hunain. Rwyf wedi rhoi iddynt dy air di. Mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydyd yn perthyn i'r byd, fel nad wyf ynnau yn perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar i ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar i ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydyd yn perthyn i'r byd, fel nad wyf ynnau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwy fi yn ei hanfon hwy i'r byd, ac ei mwyn hwy rwy fi'n fy nghysegru fy hun mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig rwy fi'n gweddio, ond hefyd dros y rai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti, iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfono fi. Rwy fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi dwy'n i undod perffaith
mwyn i'r byd wybod mai ty di am hanfono ddi, ac y ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O Dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant ar oddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O Dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dad nabod, ond rwy fi'n dad nabod, ac mae'r rhain yn gwybod mai ty di am hanfono ddi. Rwy wedi gwneud y enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod yn ddyntwy, ac i minnau fod yn ddyntwy. Bod i Dduw bendithio ei air i ni hen yma. Ydych ni ganu eto emyn 174 yn y llyfr yma. 174. Mae'r Iesu yn fwy na'i roddion. Mae ef yn fwy na'i ras. Yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd a dawn a ffyrdeb mi lef amdanynt hwy, ond arno'i hun yn wastad, edrychau un llawer mwy. Gweld wyneb fy anwylid, na i'm henaid lawenhau, trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elon twy yn eisiau, pam bydda fi yn drist, tra caf weld wyneb siriolaf Iesu Grist. Ydych ni ganu yn gilydd. Dewch chi'n arwyddio gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, diolch mai dyma gyfarfod hyfryd iawn. A ninnau yn llwm ar Iesu'n llawn, ninnau'n dlawd, heb feddi dim, ond yntau'n roddi, pob peth un. O arglwydd, diolch fod yr Iesu yn fwy na'i roddion, diolch mai fe yw dy rodd fwyaf di i ni o arglwydd Dduw. Diolch bod ni wedi dathlu hynny yn Nadolig hyn. Mae'r baban yna yn y cryd, gwaredwr, dynol ryw, mae fe yw dy rodd fwyaf di i ni. Ac o Dduw ni'n gwyddio heno, y bydda fe yn cael y gogoniant yn ei di dyrchafu enw Crist, Dad, wrth i ni glywed dy air di ac wrth i ni ganu clodydd dy enw di arglwydd. Ni'n gwyddio bydd y gogoniant i gyd yn mynd iddo fe. O arglwydd, ni yn wan a ni heb nerthyn o ni yn hunan, a felly ni yn gwyddio y bydda di yn bresennol yma, bydda di yn rhoi ysbryd glân i ni wrth i ni
wrth i ni wrando arglwydd ac y bydde di yn agos i bob un ohono ni. O dad llwydda dy air di yn om ni. Dad, fi'n gwyddio am y flwyddyn newydd yma sydd yn blaen ni. Arglwydd, mae'r blwyddyn sydd wedi bod o arglwydd, llawer gyda ni ddiolch amdano. Arglwydd, llawer o fendithion. Ti wedi darparu ar ein cyfer ni mewn cymaint o ffyrdd, arglwydd. Dad, mae pethau anodd wedi bod hefyd. Ac arglwydd, diolch i ti ym mhob peth dy fod ti yn sofran, arglwydd. A dad, diolch bod ni'n gallu ymddiried yn hynny wrth edrych ymlaen at flwyddyn newydd, dy fod ti yn ddiw sofran, bod gen ti ofal dros dy blant ti. Ac arglwydd, ni ddim yn gwybod beth sydd gan y blwyddyn yma i'w gynnig, arglwydd. Ni ddim yn gwybod pa heriau fydd yn codi, ni ddim yn gwybod pa ragluniaethau fydd yn dod i'n rhannu, arglwydd. Ond diolch bod ni sydd wedi dod i adnabod ti, arglwydd, oherwydd dy waith di o ras yn ein bywydau ni. Arglwydd, diolch bod ni'n dadnabod ti. Ac arglwydd, diolch nad oes dim gwell na hynny. Arglwydd, fi'n gwyddio am unrhyw un fan hyn nawr sydd heb brofi hynny, arglwydd. Heb brofi yr heddwch yna, arglwydd o wybod. Bod pob peth sy'n digwydd yn y byd hwn, arglwydd. Bod ein daioni ni, arglwydd, ac dy ogoniant di, arglwydd, yn gwyddio heddiw nawr y bydd di'n rhoi yr heddwch yna i rhywun yma heddiw sydd heb eto dy dderbyn di, arglwydd. Dad, ni'n gwyddio deled y deyrnas di heno yma nawr, ac i'r flwyddyn newydd sy'n dod, deled y deyrnas di o arglwydd. Ni'n gwyddio draws sy'n glad ni'n gwyddio am emyr nawr wrth y fe bregethu yn Torsarna, ni'n gwyddio am bobman lle mae dy air di yn cael ei bregethu yn ffyddlon, lle mae Crist yn cael ei ddyrchafu, lle mae Crist yn cael ei bregethu. O arglwydd, fi'n gwyddio bydde di'n rhoi meddyliau uchel yn y meddyliau dy blanti ohono ti, ac o'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, bendithia ni yn awr, a bendithia yr efengil yn ein gwlad ni. Arglwydd, ni'n dod hefyd gynwyddio am dy eglwys di ar draws y byd. O Dduw, fi'n gwyddio am y ryfeloedd yn ein byd ni. Arglwydd, fi'n gwyddio am rai sydd yn dioddef, dy blanti sydd yn dioddef yn embyd, arglwydd, yn yr Wcrain, ac sydd wedi bod yn y dwyrain canol yn Israel a Palestine, arglwydd. Fi'n gwyddio am y Cristnogion sydd wedi cael ei herlyd yn ffordd mor ffyrnig y blwyddyn yma yn Nigeria. Fi'n cyflwyno'r holl wledydd yna ni wedi gwyddio amdanyn nhw mewn cyrdd gweddi dros y flwyddyn, arglwydd. Fi'n gwyddio bydde di yn tosturio at y rhain. Dad, bydde nhw yn gwybod dy heddwch di trwy bob her, pob dioddefaint sy'n dod i'w ran nhw. Arglwydd, y bydde di yn rhoi nhw iddyn nhw ei bara beunyddio nhw, arglwydd. Y bydde di yn rhoi, bydde nhw'n gallu ymddiried bod ti yn rhoi digon iddyn nhw ar gyfer pob dydd. Ac arglwydd, helpa ni ymddiried hynny y flwyddyn newydd hon. Bydde ni ddim yn uchelgeisiol, arglwydd, ac yn ceisio y pethau'r byd yma gormod, y pethau'r byd yma sydd yn pasio heibio, arglwydd. Helpa ni, o Dduw Dad, i edrych yn wastad ar yr arglwydd Iesu Grist, ac i ddeheu amdano fe, ac i obeithio amdano fe, ac i edrych am ei ail ddyfodiad e. Arglwydd, mae gyda ni Elin y diafol, ac mae'n cnawd ni, arglwydd, yr hen natur yn brwydro ni'n herbyn ni. Ni mewn byd, arglwydd, fel ni wedi clywed sy'n ein cysau ni. A felly, arglwydd, ngweddi nawr yw, y bydde di yn cadw ni. Rod arfogaeth di i ni dy blantu y flwyddyn hon, arglwydd. Pwynebu wythnos newydd ac yn arbennig heddiw wrth edrych ymlaen at flwyddyn newydd, arglwydd. Rod arfogaeth di i ni. Gwarchod ni rhag yr un drwg. O arglwydd sancteiddia ni. Erbyn amser yma blwyddyn nesaf, yn gwyddio byddwn ni'n gallu edrych yn ôl ar flwyddyn arall o dy ffyddlondeb di, arglwydd. Ac byddwn ni'n gallu
edrych yn ôl ar dy waith di yn ein bywyd ni Arglwydd, fel eglwys. Ie, Dad, gogonedda dy enw di yn awr yn ein plith ni, am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Rwy'n ni ganu unwaith eto cyn troi at air Duw. Fi wedi dewis un Carol, meddaiwch fi'n mynd nôl i Lloegr wythnos nesaf, so bydde ddim yn cael cyfle i ganu yma yn y Cymraeg am 2 mis arall, felly un emyn a wedyn, un Carol, a cwpl o emyn a wedyn. Ond Carol 22 yn y detholiad. Deiwch, holl iliogaeth adda, iglod fori'n ceidwad mawr, gwisgodd natur wael pechadur, rhyfeddod nef a deiar lawr. Dyma'r alffa a'r omega mawr yn ddyn. Wedyn mae'r bennill olaf yn dweud, mae brenin tragwyddoldeb ydyw, llywodraethwr deiar a ne, byth ni weil hiliogaeth adda, geidwad arall ond y fe. Mae e'n ddigon, mae e yn ddigon, y tragwyddo fywyd yw. Gadewch i ni ganu gyda'n gilydd. Oh
Wel, os ys Beibl gyda chi, trowch at yr adran yna, darllenwn ni yn Ioan 17. Weddi archoffuriadol. Fan hyn, ni'n gweld calon ein harglwydd Iesu Grist. Beth yw ei ddymuniadau mwyaf ef? Beth sy'n ei yrru fwyaf tuag atom ni? Ei ddeheuadau i orffen gwaith ei dad yn ifydd. Ei ddeheuadau i weld ei dad yn cael ei ogoneddu ynddo fe. Ni'n gweld ei gynsyrnau dros ei ddisgyblion annwyl. Ni'n gweld sut mae'n hiraethu iddyn nhw gael ei amddiffyn gan y byd yma sy'n ei cysau. Ei ddeheuad i gweld nhw'n cael ei sancteiddio. Ie, mae'r arglwydd Iesu Grist yn hyd yn oed yn gweddio dros ni. Dyma galond ydy ni. Mae'n deheu i ni gael bod yn un. Yn deheu i ni gael bod gyda fe lle mae e. A nawr fi wedi sôn yn barod, mae hwn yn ddarn cyfoethog iawn a fi'n annog ni i fynd nôl ato fe os oes cyfle gennych chi yn ystod y dyddiau nesaf. Y penodau sy'n dod o blaen nhw wrth gwrs hefyd araith olaf yr arglwydd Iesu Grist i'w ddisgyblion ac i ni hefyd ei eiriau fe cyn y madael. And, fel dwedes i, yn benodol heno, fi jyst eisiau ni ystyried yr un adnod yna, y drydydd adnod yn fyr. Ioan 17, adnod 3. Yng ngeiriau Iesu, beth yw bywyd tragwyddol? Fel hyn, dy adnabod ti, yr unig wir dduw, a'r hwn a anfonais ti, Iesu Grist. Sut mae'r arglwydd Iesu ei hun yn diffinio beth yw bywyd tragwyddol, beth yw'r rodd yna mae'n rhoi i ni yn rhad ac yn ddim i bechaduriaid sy'n edifarhau ac yn ei dderbyn ef. O be mae'n rhoi i ni wrth gwrs yw perthynas gyda Duw. Yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân. Dyna beth sy'n mor arbennig a gwerthfawr am y bywyd tragwyddol yma. Nid bod e'n para am beth fod hynny wrth gwrs yn wir. Nid bod ni'n cael mynd i'r nefoedd bod hynny yn hyfryd, mai dyna lle mae'r arglwydd Iesu Grist. Ond beth sy'n mor arbennig am y bywyd tragwyddol yma yw bod ni'n cael adnabod ein Duw. Ni'n cael adnabod ein creuawdwr ni. Mae yn dod yn dad i ni. Mae Crist yn dod yn frawd mawr i ni. Ni'n dod yn rhan o deulu Duw fel clywon ni ar ddydd Nadolig. Dim syndod felly bod ni'n clywed yng Nghaerdydd pobl yn dangos y fath sel a brwdfrydedd dros adnabod yr arglwydd Iesu. Dyma eiriau Paul. Beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf nawr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, rwyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys ragoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Mae'n cyfrif pob peth yn sbwriel mwyn y profiad yma o adnabod Iesu Grist. A mae'n man arall mae Paul yn dweud, dyw fe Crist yw byw. Nawr eto, mae hyn yn destun mawr, y testun mawr adnabod Duw. Mae llyfrau ac arfolau wedi sgwennu am y testun yma, ac mae'n cyneuon ni a'n ymynu ni yn llawn o gyfeiriadau at adnabod Duw. Beth yw adnabod Duw? Ond fi'n convinced heno mai dyma sydd eisiau ni i feddwl am. Dyma y peth gorau ni fyfyrio ar ddiwedd blwyddyn, wrth fynd mewn i flwyddyn newydd. Ydyn ni'n adnabod Duw. Fel Paul, ydyn ni yn hiraethu am gael adnabod Crist yn fwy, a'i fe yw dyleit mwyaf a hiraeth mwyaf yn hyneidio ni. A felly, 3 pwynt cyflym sydd gen i heno. Yn gyntaf, sut rydyn ni yn dod i adnabod Duw? Gan ail, beth yw hi i adnabod Duw? Ac yn drydydd wedyn, pam fod hi mor bwysig, pam mae dyma beth i ni'n ystyried at diwedd blwyddyn, pam fod hi'n bwysig i ni i adnabod Duw. Felly'n gyntaf sut rydyn ni'n dod i adnabod Duw, os mae dyma y peth mwyaf pwysig i ni, os mai dyma yw ymdrech a chanolbwynt mawr bywyd y Cristion, sut ni'n dod i'w adnabod Felly pwysig i ddechrau'r unig le i ddechrau mewn gwirionedd yw i sylwi yn naturiol yn bod ni ddim yn adnabod Duw. Yn naturiol, dyn ni methu adnabod na cheisio Duw. Mae'r Beibl yn dweud yn glir yn ei stad naturiol fel pechaduriad, ni'n elynion i Dduw. Wrth gwrs mae syniad yna ni'n amhoblogaeth, a falle bod rhywun yma nawr a chi'n ffeiddio at y syniad eich bod chi yn bechadur, bod chi methu dod at Dduw fel ydych chi, ond dyna yn blaen mae gair Duw yn dweud wrthym ni. Paul eto yn ei epistol at yr Rufeiniaid yn dweud, nid oes neb cyfiawn, nac oes un, neb sy'n deall, neb yn ceisio Duw.
Petai yn wir fod ffordd i ni trwy ddilyn gofynion y gyfraith, wneud ein hun yn iawn gyda Duw. Ni fydd yn rhaid i Grist ddod. Petai ni'n gallu gweithio neu astudio neu dringo at Dduw er mwyn ei gyrraedd er mwyn ei adnabod byddai'r weddi yma, y weddi ni'n synhwyro bod yna bwysigrwydd yn y weddi yma. Byddai'r weddi yma'n hollol ofer wrth gwrs. Ni fydde Crist wedi angen dod er mwyn cyflawni ei fwriad tragwyddol o achub dyn er mwyn gogoneddu ei dad. Mae'n rhaid i ni yn gyntaf, os i ni am weld sut ni'n dod i adnabod Duw, mae'n rhaid i ni weld ein gweilydd ni. Cyn i ni allu rhyfeddu at beth mae Duw wedi wneud i ni yng Nghrist. Mae pob man arall yn dweud bod ni'n feirw yn ein camweddau ni am pechodau ni, os mae dyna yw ein stad ni yn naturiol, yn farw. Pa obaith sydd i ni ynom ni ein hunain o estyn allan a chael adnabod Duw. Neu chi erioed wedi trio dod i adnabod rhywun, chi newydd gwrdd am y tro cyntaf, ond falle'n ffeindio mas digon cyflym bod dim diddordeb gyda nhw yn eich adnabod chi. Mae'n amhosib dod i adnabod rhywun, beth sy'n at graidd perthynas yw bod na ddau ochr. Mae rhaid i'r ddau barti fod yn agored i gael ei adnabod, i agor lan i'r person arall. Mae rhaid nhw allu dweud rhywbeth am pwy yw nhw, beth yw diddordeb nhw, beth yw eu gwaith nhw a'i cefndir ac yn y blaen. A felly dyna ein hunig obaith ni o adnabod Duw yw os mae yn gyntaf yn dewis datguddio ei hun i ni. Os mae yn gyntaf yn ein ceisio ni. Os dim gobeith gyda ni o'i gyrraedd Ond diolch byth, diolch am y newyddion da, bod wedi na cariad Duw tuag atom ni, bod wedi'n caru ni pan oedden ni dal yn elynion iddo fe. Bod wedi anfon ei fabe i farw trosom ni tra oedden ni dal yn bechaduriad. Dyna'r ateb yn dyfa, sut ni'n gallu dod i adnabod Duw? Wel, am bod yn gyntaf wedi ein ceisio ni. A sut mae Duw wedi mynd ar ôl pechaduriad? Sut mae wedi datguddio ei hun i ni? Wel, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Mewn person, dyna be mae Iesu'n dweud fan hyn, dy adnabod di, yn sôn am Duw y Tad, dy adnabod di ar hwnna'n fonaist, Iesu Grist. Un ffordd sydd i adnabod yr unig wir Dduw. Dyma'r ffordd mae Duw wedi dewis ers tragwyddoldeb i ddatguddio ei hun i ni, i ddod â ni ato fe ei hun. Ni wedi dathlu fe yn y Nadolig yma, yn dydyn ni wedi clywed yr adnod yna. Yn siŵr droi yn y weithiau jyst yn y Nadolig yma, diwedd Ioan penod 1, diwedd yr adron yna am y gair yn dod yn gnawd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un, ac yntau yn Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y Tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Dim ond trwy Iesu, dim ond trwyddo fe, ni'n gallu dod at y Tad. Fe yw'r unig ffordd i ni i gael perthynas â Duw. A felly, i reini ohonoch chi heno sydd ddim eto yn credu, sydd ddim eto, falle ddim yn siŵr lle chi'n sefyll, os chi wedi profi rhywbeth o'r anobaith hwnnw, yr anallu o estyn at Dduw eich hun. Os oes rhyw synwyr gyda chi o'ch pechod chi, os chi wedi gweld eich anallu chi i greu rhyw serchiadau yn eich ariad yn eich hun an tuag at Dduw. Falle os mae rhywbeth yn y Nadolig yma wedi taro chi, neu rhywbeth yng ngeiriau Iesu nawr, sydd wedi gwneud i chi ryfeddu at rodd fwyaf Duw i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ynddo fe. Na fi'n annog chi, trowch at yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n abl i achub, mae e'n ewyllysio derbyn perchaduriad at y fe ei hun. Dyna pam mae wedi dod i'r byd. Cy ni sydd yn credu, ni sydd yn adnabod Duw, os dyheuad yno ni yw adnabod ef yn fwy. Gysi yn atgoffa ac o'r wythnos yn ôl o'r emyn yna, emyn Ann Griffiths, am dreiddio yr adnabyddiaeth o'r unig wir a bywio Dduw. Gadewch i hwnna fod yn ddeheuad i ni y flwyddyn newydd yma, i adnabod Duw yn fwy. Yn ei ras mae wedi rhoi llawer o ffyrdd i ni i adnabod ef. Y prif ffordd wrth gwrs yw yn ei air. Yn ei air mae e'n datguddio i ni pwy yw pa fath un yw ac mae'n syfrdanu ni weithiau yn dydi. Ni'n darllen gair Duw a ni'n cael ein syfrdanu gan
Pa mor wahanol yw Duw i'n be ni'n meddwl mae Duw fel. Sut i ni'n credu yw Duw. A felly mae wedi rhoi ei airau. Ni'n gallu darllen ei airau, astudio ei airau, gosod ar ein cof ni ac dod i'w adnabod yn fwy. Ni'n gallu cymuno gyda fe mewn gweddi. Mae'r fraint yna wedi rhoi i ni. Yr un fraint sydd gan yr arglwydd Iesu Grist o droi at Dduw fel un sy'n dad i ni. Felly gadewch i ni y flwyddyn hon geisio cwmni saint diwiol, ceisio cwmni rai fydd yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Rai arall sy'n adnabod Duw, rai arall, pobl eraill fydd yn annog ni i'w adnabod yn fwy. A felly dyna sut ni'n dod mewn i'r berthynas yma. Un ffordd sydd i ddod at Dduw y Tad. Un ffordd sydd i fod yn iawn gyda Duw, a hynny yw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Yn ail felly, beth yw hi i adnabod Duw? Os mae trwy Iesu ni'n dod at y Tad, beth yw hanfod y berthynas yna sydd gyda ni a'r Tad? Y peth cyntaf sy'n bwysig i ni sylweddoli'r gwahaniaeth mawr sydd rhwng gwybod ac adnabod. Ni gyd yn ymwybodol bod gwahaniaeth rhwng gwybod rhywbeth ac adnabod rhywun. Gwybod am rhywun ac adnabod rhywun. Falle bod hwnna'n rhywbeth i ni fel Cymru Cymraeg sydd yn haws i weld neu ddeall. Mae'n y ddau air yn wahanol wrth gwrs, bod nhw yr un fath yn y Saesneg, y gair to know. Ond os dal i fod perygl, nad yn ni'n sylwi pa mor wahanol yw'r ddau air yma. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng gwybod am Dduw ac adnabod yr unig wir a bywiol Dduw? Beth yw'r ddau syniad gwahanol? Mae'r ddau air yma yn eu cyfleu. Mae Duw Iesu chi'n gweld ddim yn dweud hwn yw bywyd tragwyddol, gwybod amdano ti, yr unig wir Dduw. Beth sy'n gwneud roedd y Tad i ni yn Iesu Grist mor hyfryd o werthfawr yw bod ni'n dod mewn i berthynas gyda Duw. Dyma sut mae Duw yn achub. Dyma sut mae'n dwy'n gogoniant iddo fe hun trwy dod â ni o fod yn ddieithriaid iddo fe, yn elynion iddo fe hyd yn oed i fod nawr yn blant iddo fe, yn rai sy'n ei adnabod yn rai sydd yn ei garu ac yn dibynnu arno fe, yn pwyso arno fe. Chi'n gweld, mae dod yn Gristion, mae trodigeth, dyw e ddim yn golygu bod ni jyst yn symud i ryw faes newydd o astudiaeth, bod ni jyst yn gwybod mwy am ddiwynyddiaeth, bod ni'n gallu gwybod mwy am Dduw. Mae'n cymaint mwy na hynny. Mae'n golygu bod ni'n cael bywyd newydd. Mae'r ysbryd glân wedi ei anfon gan Dduw, gan y Tad a'r Mab, yn anadlu bywyd newydd, lle oedd dim byd ond marwolaeth. Ac mae'n mor bwysig i ni ddeall hyn, yn dydi e? Nid prawf, nid aroliad yw y bywyd Cristnogol, nid prawf yw bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n gallu bod yn bobl sy'n anghofio mor hawdd, ac mae'n bwysig i ni felly atgoffa'n hunain o hyn yn gyson. Fi'n adnabod fy hun wrth ddweud hyn, fi'n siarad wrth fy hun. Ni'n bobl sydd yn aml yn rili hoffi plesio nag yn ni. Ni'n bobl sy'n hoffi gwybod bod ni wedi ennill rhywbeth, bod ni wedi wneud rhywbeth i ennill ffafr Duw tuag ato ni. Ond diolch byth, mae nid yna'r gwirionedd. Ni'n gwybod, ni falle wedi gwybod ers blynyddoedd degawdau. Mae Duw yn ei drygaredd sydd i achub ni. Fe sy'n cadw ni pob moment o'n bywyd ni. Fe yn ei ras sydd wedi achub ni ac yn cadw ni ac yn ein cynnal ni pob moment. Os dim byd gyda ni i'w gynnig at ein iachawdwriaeth, dim ond ein pechod i ni'n dod gyda fe at Dduw, at yr arglwydd Iesu Grist. Peidiwch y chamddeall, fi ddim yn dweud nad oes dim byd i wybod o ran y gwybodaeth pen am yr arglwydd Iesu Grist, ond mae Iesu'n pwysleisio. Mae bywyd tragwyddol yw adnabod yr unig wir Dduw. Ni ddim yn rhydd i jyst creu syniadau ein hunan o sut un yw Duw, i greu Duw allan o'n dychymyg ni ein hunan. Eilyn fydde hynny, ond fi yn credu bod yna perygl bod ni'n mynd gormod i'r pegon arall weithiau. Dyma wrth gwrs beth mae yr arglwydd Iesu Grist yn rybuddio y Phariseiaid o wneud. Nôl yn penod 5 o Efengyl Ioan, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrth y Phariseiaid, rydych yn chwilio yr ysgrythyrau
Oherwydd tybio rydych wedi chwi fywyd tragwyddol yn ddyn hwy. Yn tystiolaethu amdana fi, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud. Amdana fi, mae'r ysgrythurau yma'n tystiolaethu. Eto ni fynwch ddod ata fi i gael bywyd. Chi'n gweld, roedd y Pharisëed yn ddynion digon parchus. Roedden nhw'n bobl yn gwybod eu hen testament. Byddwn nhw'n gallu pasio prawf neu aroliad ar ddiwynyddiaeth yn hawdd, yn llawer gwell na ni yn byddwn ni'n tybio. Byddwn nhw'n gwybod llawer mwy am Dduw na'r dyn cyffredin. Roedd y Pharisëed yma'n bobl stwbwn. Yr arglwydd Iesu Grist wedi dod, wedi datguddio Duw i ni fel cyflawniad o'r ysgrythurau. Ond roedden nhw ddim yn fodlon ei dderbyn e. Roedden nhw ddim yn fodlon mynd ato fe i gael bywyd. Falle dyna lle mae rai ohono ni heno. Chi wedi bod i'r eglwys i'r capel falle ers blynyddoedd, yn mynd bob sul, chi'n adnabod eich Beibl chi, falle bod chi hyd yn oed yn gweddio, treulio llawer o amser gyda Christnogion yn y llanol, popeth yn edrych fel popeth yn iawn. Ond os chi'n onest â chi'ch hunan, chi rioed wedi adnabod Duw. Byddwn ni'n edrych ar eich enaid chi. Beth byddwn ni'n ffeindio? Byddwn ni'n ffeindio un sydd yn deheu am gael adnabod Iesu Grist yn fwy, yn deheu i fyddhau iddo fe ac i wasanaethu fe. Neu fyddwn ni'n ffeindio bod chi'n byw eich bywyd chi yn gwasanaethu un person, yn gwasanaethu chi'ch hunan. Mae flwyddyn arall wedi mynd heibio. Blwyddyn arall o oedi, blwyddyn arall yn agosach at y dydd mawr pan bydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Pam oedi? Pam aros? Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'i wahoddiad dewch ata fi. Dewch yn waglaw, dewch heb arian, dewch heb unrhyw beth i'w gynnig. Yn ymwybodol o'ch beie chi, yn ymwybodol o'ch angen chi am waredwr. Mae yn ddigon, fel ni wedi canu. Mae yn ddigon. Felly dyma sut mae Duw wedi datguddio hun i ni. Fel Duw perthnasol, Duw relational God. Dyna sut mae'n datguddio hun i ni yn yr Hen Testament. Beth mae'n dweud, nid mae fi yw'r Duw holl wybodus, y Duw holl bresennol, y Duw holl bwerus, na, ond Duw dy dadau o'i fi, mae'n dweud i Moses. Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. A felly os yw adnabod Duw yn golygu bod ni'n dod mewn i berthynas gyda y Duw byw, creawdwr nefoedd a deiar, beth fydd effaith hynny ar ein bywydau ni? Fel Cristnogion, fel plant iddo fe. Mae'n golygu bod ni'n mynd i'w garu fe. Cariad, ni nawr eisiau ei fyddhau iddo fe. Ni eisiau cadw ei orchmynion e. Nid jyst wneud beth sy'n plesio ni ein hunan. Mae dod i adnabod Duw yn golygu bod ni'n deheu i rannu'r efengil. Ni eisiau dweud i bobl eraill am pa mor arbennig yw'r Duw yma. A beth yw'r pethau mawr mae e wedi wneud trosom ni. Yn anfon ei fab e. Ei fab anwyl e. Yr un mae e wedi bod yn caru ers tragwyddoldeb yn danfon ei farw trosom ni. Gristion, mae adnabod Duw yn golygu bod ni mewn brwydr. Mae'r brwydr yma'n gallu bod yn galed. Mae rhaid ni fod yn realistig. Mae gyda ni Elin, y diafol. Dyw e ddim am i ni adnabod Duw. A felly mae'n gallu bod yn frwydr i ni i ddarllen ein Beibl ni, yn faich i weddio fel canon ni bore yma. A falle yn ymwedig i ni bobl ifanc, wrth i ni, falle rai sydd newydd dod yn Gristnogion, falle bod ni'n trio adeiladu habits o darllen y Beibl, o fynd at Duw ac o weddio, a ni'n ffeindio fe'n anodd. Ni'n ffeindio fe yn faich falle, ni'n ffeindio fe, bod e'n anodd codi pob bore a bob nos i darllen y gair, neu i roi amser i'r ochr i ddod i adnabod Duw yn fwy. Ond fi yn annog ni, gadewch i ni wneud ymdrech i sylwi bod y frwydr Cristnogol, bod y bywyd Cristnogol, bod yn frwydr, bod yn gallu bod yn anodd ar y degau. Felly, gadewch i ni annog ein gilydd yn ifanc ac yn hŷn i adnabod ein Duw ni yn fwy. Ni'n byw mewn byd wrth gwrs sy'n ni'n cysau ni. Am bod ni yn addoli yr unig wir Dduw, am bod ni yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ond gallwn ni godi ein calonau ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud bod e wedi gorchfygu y byd. Ac mae
yn gweddio drosom ni reit nawr. Fel ni'n gweld e'n neud fan hyn, dyna lle mae e nawr, yn eiriol drosom ni i'r rhai gwan. Mae'n gweddio i'w dad amdano ni, reit nawr, ni sydd yn ei adnabod e, ni sydd mewn perthynas â fe. Chi'n gwybod be, mae e yr un, ddoe, heddiw ac yfori. Dyw e ddim yn newid. A felly pam ni'n cwrdd â fe yn yr Efengylau, pam ni'n cwrdd ar arglwydd Iesu Grist yma sy'n mynd at y tlawd, yn mynd at y rai isel, y pechaduried, y rai isa o'r gymdeithas. Mae'r un arglwydd Iesu Grist, yr un sy'n tysturio, yr un sy'n maddau, yr un sy'n caru achub pechaduried. A dyrchafu'r gostyngedig, mae yr un yn awr. A ni'n gallu mynd ato fe. Ac yn olaf felly, i orffen, pam bod e mor bwysig i ni i adnabod Duw. Pam mae dyma, be ni'n neud ar ddiwedd blwyddyn, yw ystyried sut allwn ni ei adnabod e'n well. Pam bod ni'n gosod ein bryd ni ar adnabod Duw yn fwy. O 2 reswm i ni, yn gyflym, jyst i orffen. Yn gyntaf, wrth adnabod Duw, ni'n dod i ddysgu beth yw'r pethau sy'n bwysig iddo fe. Ni'n gweld y pethau mae e'n am hyfrydu ynddyn nhw. Beth yw'r pethau mae e'n ei caru, beth yw'r pethau mae e'n ei cysau, beth sy'n rhyngu ei foddau. Cyfnod y Nadolig newydd ddod i ben a be ni'n neud dros gyfnod y Nadolig, o llawer ohono ni yw prynu anrhegion wrth gwrs, a beth sy'n bwysig wrth brynu anrhegion i rywun, neu prynu anrheg i rywun, yw bod ni'n adnabod y person yna, o leia rhywfaint neu rhyw raddau. Dychmygwch nawr betawn ni'n prynu kit pêl-droed Clwb Abertawe i un o'r boys yn y capel yma. Neu'n waith kit Lloegr falle, byddwch chi'n edrych ar fi'n eitha sy'n fi'n meddwl, byddwch chi'n meddwl chi ddim yn adnabod y boes yma, ti ddim yn adnabod nhw yn dda iawn wyt ti, Rhods. A felly ni, wrth i ni dyfu mewn adnabyddiaeth o Dduw, ni'n gweld y pethau o'n ni'n arfer gwneud, y pethau sy'n tristhau Duw, a ni'n gweld pethau mae e'n ymhyfrydu ynddyn nhw, ni'n gweld beth mae e'n ei garu, a ni'n gweld bod e'n Dduw sanctaidd, a felly ni'n dod ato fe mewn parchedig ofn. Ni'n gweld bod e'n Dduw trigarog sy'n caru maddau, a felly ni'n mynd ato fe i gyffesu ein bai ni. Ni'n gweld bod e'n Dduw mawr, a felly ni'n addoli fe fel mae e'n dweud i ni wneud yn ei aire, a ni'n rhoi'r clod a'r gogoniant a'r mawl i gyd iddo fe. Ac yn yr ail reswm, pam bod e mor bwysig i ni adnabod Duw, a wnaethon ni tytio yn y fe bore yma, yw ein bod ni yn wan. Ni'n aml yn ansicr, ni'n gallu bod yn anffyddlon, ni'n llawn ofnau a llawn beichiau, ni'n teimlo'n waglaw, ni'n teimlo fel bod dim byd gennym ni weithiau i'w gynnig i Dduw. A felly os ni'n eisiau edrych i mewn arno ni ein hunain, pa obeth sydd gyda ni. Ni jyst bod yn fwy anobeithiol os ni'n edrych yn ni ein hunain. Mae yna adnod ym Mhroffwydoliaeth Daniel, penod 11, adnod 32, os chi eisiau troi, sy'n dweud bydd y bobl sy'n adnabod ei Duw yn gweithredu'n gadarn. O ia, falle bod ni ein hunain, ni yn wan ac yn ddinerth. Os ni'n adnabod ein Duw ni, os ni'n gwybod bod e'n Dduw cryf, bod e'n Dduw sofran, bod e'n Dduw sy'n goruwch llywodraethu dros pob dim. Os ni'n gwybod bod e'n Dduw sydd yn agos at y rai toredig, yn agos at y rai beichus. Os ni'n gwybod bod e'n Dduw sydd yn gymorth parod yn ein dioddefaint ni ac yn ein profedigaethau ni. Os ni'n adnabod y Duw yma, does dim rhaid i ni i bryderu. A felly, ar ddiwedd blwyddyn, wrth i ni edrych yn ôl, sgwni sut flwyddyn, mae'r blwyddyn diwetha yma, 2025, di bod i chi. Falle bod wedi bod yn un llwyddiannus, yn tybio i lawer ohono ni bod wedi bod yn un anodd a thrwm, blinedig, a falle ddim fel y disgwyl, falle yn blwyddyn dryslyd. Ni ddim yn gwybod lle mae Duw yn cymryd ni. Ni ddim yn gwybod pam bod rai pethau yn digwydd. Ni ddim yn gwybod pam bod ni'n mynd trwy y prawf hyn neu'r arall. A pa fath flwyddyn fydd 2026, pa fath flwyddyn ydyn ni'n gobeithio amdano fe eleni.
Falle bod ni'n obeithiol, falle bod ni'n disgwyl blwyddyn prysur. Does dim syniad gyda ni beth yn iawn, beth fydd yn dod i'n rhannu. Mae cymaint yn gallu newid mewn blwyddyn, ond beth gallwn ni fod yn sicr ohono fe. A bydd hwn yn wir i ni am yr eglwys yn lleol i ni yn ein bywydau ni fel teuluoedd, am bob un ohono ni fel unigolion. Lle bynnag ydyn ni, y mwyaf ni'n adnabod ein Duw ni. Y mwyaf ni'n gwybod y fath Dduw yw e. Y mwyaf ni'n edrych nid i mewn ato ni'n hunan, y mwyaf ni'n edrych allan ato fe. Y mwyaf byddwn ni'n cael heddwch. Y mwyaf bydd ein defnyddioldeb ni i'r arglwydd. Y mwyaf bydd ein gobaith a'n gweithgarwch ni. Wrth aros am y dydd yna, mae Isaiah'n sôn amdano fe, y dydd y llenwyr y ddeiar a gwybodaeth yr arglwydd. Dyna'r dydd ni'n edrych ymlaen ato fe fel Cristnogion, y dydd pan bydd e'n dod yn ôl, a bydd yr holl ddeiar yn llawn y gwybodaeth yr arglwydd. Bydd pob un o'i blantau gyda fe ac yn adnabod fel y dylem ni. Felly gadewch i ni y flwyddyn hon i geisio fe yn fwy, i geisio adnabod yn fwy. Iddo ef, y byddw'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Amen. Nw'n ni ganu i orffen. Yn 230 yn y llyfr yma yna. O agor fy llygaid i weled, dirgelwch dy arfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. Y ddeiar a'n dan a'i thrysorau, ond geiriau fy niw fydd yr un. Y bywyd tragwyddol yw nabod fy mhrynwr yn dduw ac yn ddyn. Dyna'r gwirionedd yn dyfe. Dyma'r bywyd tragwyddol. Dyma sy'n gwneud bywyd y Cristion yn felys yw bod ni'n cael adnabod yn Duw ni. Gadewch i ni orffen y flwyddyn gyda'n gilydd trwy ganu mawl i'n Duw ni. Amen.
Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Amen.